les hablo siempre acerca de la tranquilidad, de las virtudes de relajar el cuerpo y la mente. ¿Y qué mejor manera o qué mejor imagen para hablar de estos temas que este bello lugar? Esta preciosa laguna, la laguna de Chascomús, la principal, ya que hay lagunas encadenadas, son muchas, como la laguna Adela, por ejemplo, que pertenece también a Chascomús. Es un lugar maravilloso donde podemos encontrar verde, árboles, plazas, lugares donde todavía el hombre no metió la mano, hablando de alguna forma, y damos toda la vuelta a la laguna y se puede hacer perfectamente. Y qué bueno es poder tomarse un momento a solas con la naturaleza para meditar, para relajar el cuerpo y la mente, como les decía. Estamos escuchando el sonido del viento, del mar, del agua, no del mar, porque eso no es el mar, perdón. De todas maneras es el movimiento de las olas y el viento. Y qué bueno es concentrarse solamente en ese sonido, sin que existan en nuestra mente otras imágenes ni otros pensamientos. El cielo, las nubes, el agua. Nada más perfecto. Respirar lenta y profundamente. Quitar todo pensamiento que venga a obstaculizar este momento de relajación, meditación. Y de esa forma poder relajar nuestra mente, nuestro cuerpo y aprender a pensar en forma positiva, que es lo que estamos buscando. El agua, no pensar en ninguna otra cosa. La naturaleza y tu mente, la naturaleza y tu alma, la naturaleza y tu cuerpo. Respira lenta y profundamente, concéntrate en estas imágenes. Luego puedes cerrar los ojos y tratar de seguir visualizando esta imagen por medio de la imaginación. Y de esta forma seguir sosteniendo en tu mente, de alguna forma, como si estuvieses viendo una película, las imágenes que acabas de ver. Hasta aquí esta corta introducción a un ejercicio de relajación y meditación.